Selamat pagi guys, sasaran masih di Tigeneneng ya. Ini jaraknya 45 meter sasaran pertama. Senapan belum disetel tapi udah ada burung. Nyoba lah. Semoga masih kena. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Suaranya gede bener ya. Enak. Hari ini kita pakai peluru baru nih, Exact JSB Monster, beratnya 13 gram. Moga-moga banyak sasaran yang langsung tumbang pakai ini. Oke, lanjut nanti sasaran pertama kena ya, alhamdulillah. Seperti kenal tanggal 7 hari Minggu bulan 7. Bulan 7 ya men. Oke, lanjut sasaran kedua nanti ya. Kasih. Lanjut target kedua guys, 52 meter ini di RF saya. Ada kehalang. Kita mau main 1 dot. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, kena pangnya guys. Sasaran ketiga ya men, yang tadi nggak kena. Ini berapa meter men? 48 men. 48. 48. Ada mobil nggak di jalan gue? Nggak ada ya. Bismillahirrahmanirrahim. 48 meter, kita coba bidik leher. Allahu Akbar. Telak men ya. Oke, jatuh. Makasih. Sasaran ketiga bos, 55 meter. Bismillahirrahmanirrahim. Kita keker leher. Aduh, keserempet lagi lehernya. Bukan target tapi pesenannya Pak Demedi ini. 48 meter. Burung, kalau kita bilangnya burung tengkek. Coba kita shoot. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh men, temangsang men. 48 meter. Ini main zoom 24 ya. Ada satu lagi tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Isi peluru dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. 2 men. Satu semua. Yang satu Belum mati, palanya itu pegangan. bukan pegangan, dia jengkang kok. Udah cengep-cengep. Mau coba gue tembak lagi ya. Siapa tahu jatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, gak mempan guys. Tetap, aduh, udahlah. Buat makan burung elang ini ya. Maaf saya tembak, bukan sasaran sebenarnya. Cuman karena dia pesen tadi kalau ada burung tengkek suruh nembak. Buat makan burung elang laut dia. Ya udah, kita sepaksa nembak. Satunya temangsang, satunya tadi di sini tewas. Terima kasih ya. 80 meter ya men. 80 meter. Pakai peluru baru ini. Kalau 55 1, 65 2, 75 3. Tuh ada motor men. Ada motor. Berarti kalau di 80 meter sekitar 3,5. Posisi nggak ada angin. Coba kita main 3,5 ya men. 80 meter 3,5. Bismillahirrahmanirrahim. Kayaknya ketinggian men, 3,5 men. Nggak kena belaraknya tuh. Kalau nggak kena belaraknya berarti aja ya.
Alhamdulillah 3 dot ternyata bos, 78 meter JSB Monster. 2 kali percobaan, 3,5 tadi gagal ke atasan gurunya, 3 langsung jengkang. Terima kasih. Percobaan gila-gilaan lur. Berapa meternya? 108, 110 ya. 110 meter saya belum pernah nembak 110 di atas 100. Ini burung tekukurnya mana tadi man? Oh, nggak ada. Sisa 1 tuh ya. Duh. Nah itu masih. Oh itu. Kalau tadi 80 meter itu 3 dot 94 105. Oke, coba kita main di dot 100 meter, 110 meter lagi nih, anggap aja. Dotnya 5. Kalau nggak kena ya kejauhan. Rekor kemarin 89. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, nyaris men. Bawahnya dikit banget. Enak ya. Kalau naik dikit, itu masih ada itu ya. Nyampe loncat burungnya lur. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Kena kayu. Gagal. Percobaan 110 gagal. Sasaran ke 4 atau 5 ini. 40 meter. Aduh, mana tadi? Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Loh, gak mati guys. Aduh, pasangannya terbang di atasku. Duh, samar-samar. Mana ini burungnya? Tuh. Terbang guys. Ada yang datang. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Jatuh juga. Yang barusan tak tembak nggak jatuh ya guys. Jatuhnya hampir 200 meter ke bawah. Gak mungkin saya cari. Yang ini insya Allah ketemu kalau yang ini. Alhamdulillah. 56 meter. Kita mau pakai dot 1 coba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Loh, kena gelepok kayak gitu men. Aduh, masih bisa kabur ya. 58 meter kata sobat gue itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kena ya guys, 58 meter. Ternyata masih dot 1,5 ini. Coba kita cari. Ada lagi sasaran 45 meter. Mana tadi ya? Duh, tapi terhalang guys. Tembus enggak apa rekoset ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak ada tempat buat maju lagi. Terhalang ranting semua ini. Bismillahirrahmanirrahim. Keserempet lagi.
sasarannya longleng semua. 68 meter guys. Oh, cilik banget malah. 2,5. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata ke atasan. Coba juga. Waduh, malah kena belakangnya. Lupa ngoreksi angin guys. Anginnya kenceng benar, peluru udah mau habis ini. Satu dot di 2. Duh, kena pangnya semua, apes. 40 meter. Duh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Lu denger gak jatuhnya men? Indah bener jatuhnya ya. Sasaran ke-7 kalau nggak salah ini men. Langsung tewas. Ini ada sasaran sebenarnya, tapi ini bukan target saya nih. Ini burung keket. Silahkan men kalau mau ditembak men. Hah? Nanti dulu. Gua iniin. Gua bidik, gua kerekam ini. Lo nembak kena enggak? Dah. Ini bukan saya ya guys yang nembak. Ini temen gendut saya, Pak Dimedi. Ini jaraknya deket banget ini, cuman 25-30 meter ini. Coba saya bantu rekam. Jatuh guys. Indah itu. Selamat ya men. Ada yang kerekam satu punya lu. Lanjut. 42 meter, 41 koma tadi. Ada angin ya men. Anginnya mulai ke kanan. Sandain men. Lo nggak bisa diem. Bismillahirrahmanirrahim. Ulang. Allah Akbar. Jatuh men ya. 45 meter sasaran ke nggak tahu, pokoknya poinnya 8. Makasih. Siang guys, panas banget udah. Jam 11 tanggal 7 bulan 7 hari Minggu. Kita spotnya masih di tempat yang kemarin minggu yang lalu di Geneneng. Poin 8 yang jatuh nggak ketemu 2 kayaknya, yang nggak kena, yang miss lumayan ada 3 paling. Yang berhasil ke video kayaknya bakalan cuma 7 unit, 7 apa 9 burung. Sisanya saya potong karena nggak kena. Tiga kali saya nggak kena, 2 kalinya hilang. Tapi kayaknya masih bakal saya unggah lagi nih ke Facebook sama YouTube. Mohon bantuan subscribe-nya ya. Ini ganti HP, siapa tahu lebih jernih. Mau nyoba shoot 69 men. 69 mau nyoba 2. Bismillah. Wait, kok cuman kaget doang, kurang men. 2,5 kayak. Wait, 2,5 ketinggian guys. Aduh, percobaan ketiga banyak angin sini. Pakai 2 aja. Allah Akbar, kena ya guys. Ternyata 2 main setengah dot. Nah di 69,70 lah anggap aja. Terima kasih.
Sehat men. Asik. Poin berapa lu? 3. Nomor 2. Hah? 2 lu. Ini gua rekam dan lo poin 2 ya. Total poin kita 10. Kita dapat 8. Apa nama 9 tadi? 9 ya. 9 dapat 9 lo 2 11 poin kita tuh. 11 poin, dia dapat 2, saya 9. Hujan guys. Kita neduh dikit. Nggak bisa pulang. Jam terus. Spot masih 3 neneng. Kita neduh di Jambu Alas. Ya. Mau jalan OTW pulang udah jam 12. Nanti kita menekat ya men. Gak salah ya. Nunggu aja boy. Bantu subs ya guys. Makasih. Salam sniper manja Metro.